¿Cómo sabes que alguien te ama de verdad? No con palabras que se lleva el viento, sino con acciones que resuenan en tu alma. Estás de pie en un bosque al amanecer, la niebla flotando entre los árboles como un velo suave, el aire fresco cargado con el olor a musgo húmedo que abraza las raíces, a pino que respira bajo el rocío, a tierra viva que despierta con la luz. Los primeros rayos del sol atraviesan las ramas, pintando el suelo de destellos dorados, cada haz un latido que resuena como un amor que no necesita promesas. Tus pasos hacen crujir las hojas caídas, el sonido mezclándose con el canto lejano de un pájaro, un ritmo suave que suena como un refugio, como un amor que te llama a mirar dentro. Llevas una capa de lana sobre los hombros, su tela cálida oliendo a fibras naturales, a mañanas de introspección, a momentos en que sentiste un amor puro, un peso suave que te envuelve contra el frío de la niebla, moviendo las hojas a tus pies como si el bosque estuviera vivo, invitándote a sentir, a conectar, a saber. Tus manos rozan la corteza áspera de un roble, su superficie rugosa y fría bajo tus dedos, anclándote al momento, mientras un rayo de sol ilumina una telaraña brillante entre las ramas. Frente a ti, el bosque se extiende, profundo, misterioso, pero aquí, en este amanecer, solo estás tú, el crujir de las hojas, y esa verdad que Jung dice que no necesita palabras, ese amor que se muestra en acciones, que vive en el corazón, que te sostiene sin decirlo. Si alguna vez has dudado de lo que es el amor verdadero, si has buscado señales en un mundo lleno de ruido, si necesitas saber qué hace el amor cuando es real, entonces quédate conmigo, porque esto es para ti, porque esto va a envolverte como la niebla de este bosque, porque esto va a revelar qué hace el amor verdadero, como Carl Jung lo entendió. Esto no es una promesa vacía, no es un susurro que se pierde en los árboles, es una verdad que te abrazará como el amanecer, que te iluminará como los rayos que no se rinden, y si te quedas, saldrás de este bosque con un amor en el alma, con el corazón claro listo para reconocer y vivir el amor que siempre has merecido. Pero antes, rápido, deja un amor en los comentarios si alguna vez te has preguntado cómo saber si el amor es real, si quieres descubrir qué hace cuando es de verdad. Quiero saber quiénes estamos en este bosque juntas, quiénes sentimos la misma niebla, quiénes queremos la misma luz desde el arranque. Déjame llevarte a un pedazo de mi vida que aún siento en la piel, un amanecer que me mostró cómo el amor verdadero se muestra en acciones, cómo podía reconocerlo en mí y en los demás, cómo podía vivir plenamente si me detenía a mirar. Hace unos años, vivía en un pueblo rodeado de bosques, un lugar donde los amaneceres eran un espectáculo de niebla y luz, donde el aire olía a musgo húmedo que se pegaba a los árboles, a pino que respiraba, a tierra que despertaba. Mi vida era un torbellino entre lo que hacía para sobrevivir y lo que no me atrevía a amar, una lucha constante entre las palabras del mundo y el amor que buscaba en mi interior. Era música freelance, componiendo melodías para eventos locales, creando piezas para clientes, enseñando talleres de música en un centro comunitario. Pasaba horas con mi guitarra, el olor a madera y cuerdas impregnado en mis manos, en un cuarto pequeño con paredes de cedro, con facturas apiladas en una mesa de roble, el alquiler que subía, los materiales que costaban, la luz que fallaba. Pero cada melodía que componía para otros, cada pieza que entregaba para cumplir un encargo, era un recordatorio frío. Toca lo que quieren, no lo que sientes. Haz lo que paga, no lo que te ama. Mis manos temblaban de tocar, mis ojos dolían de leer partituras y mi alma buscaba algo que no encontraba en los encargos, en los plazos urgentes, en los pagos que apenas alcanzaban. Cada nota, cada taller, era un eco que resonaba en mi cabeza. Esto no eres tú, esto no es todo, hay más para ti, pero no lo amas. Pero los amaneceres en el bosque eran mi refugio, mi pausa, mi momento para respirar, para ser yo, para dejar de fingir que estaba bien, que las dudas no me apagaban.
Me ponía una capa de lana que olía a fibras naturales. A mí, a días en que soñaba sin miedo, agarraba un cuaderno donde anotaba ideas para melodías personales y caminaba por un sendero de tierra, sintiendo las hojas crujir bajo mis botas, el aire fresco llenándome los pulmones, el canto de los pájaros llamándome como una canción que no podía ignorar. Ese amanecer, el bosque era un lienzo vivo, la niebla flotando entre los árboles, los rayos del sol atravesando las ramas como hilos de oro. El aire estaba cargado con el olor a musgo que se pegaba a mi piel, a pino que respiraba, a tierra que despertaba bajo la luz. Había tenido una semana que me rompió en pedazos, que me dejó sintiendo que el amor verdadero estaba perdido, que las palabras del mundo eran más fuertes que yo. Un cliente rechazó una composición, diciendo por correo no transmite, no es lo que buscamos, y tragué el dolor, aunque sentía que mi música no valía, que mi voz no importaba, que mi amor no existía. Un alumno de mis talleres dejó las clases diciendo, esto no me llega, no siento nada. Y sus palabras se clavaron en mí como espinas, haciéndome dudar de mi talento, de mi capacidad para inspirar, de mi lugar en el mundo. Y en el cuarto, sentada con mi guitarra, mirando mi cuaderno abierto en la mesa, sentí un anhelo que me quemó el pecho, un deseo que no podía soltar aunque no sabía cómo alcanzarlo. Quería componer melodías que contaran mi alma, que tocaran corazones, que resonaran en escenarios, pero lo guardé en un rincón de mi corazón porque parecía imposible, porque las voces del mundo me decían, sé práctica, no sueñes, no ames. Caminé al bosque ese amanecer, la capa húmeda por la niebla, el cuaderno apretado contra mi pecho, las botas hundiéndose en las hojas, el crujir resonando en el silencio. Me detuve bajo un roble, la niebla envolviéndome, los rayos del sol iluminando mi rostro, el bosque mirándome como un espejo que preguntaba. Miré los árboles, el nudo en el pecho apretándose, un vacío que no podía nombrar, un peso que no podía explicar. ¿Qué es el amor verdadero? ¿Por qué no lo siento? ¿Por qué no lo veo? Mis ojos se llenaron de lágrimas, la niebla secándolas antes de que cayeran, y mi respiración se volvió pesada, entrecortada, como si cada inspiración fuera un esfuerzo, como si el bosque me pidiera soltar algo que no sabía cómo dejar ir, como si los pájaros me miraran y dijeran, tú sabes, pero no lo ves. Entonces, un pájaro cantó, una melodía clara que cortó la niebla, y algo se movió dentro de mí, algo que no buscaba, algo que no esperaba, algo que tembló en mi pecho como una chispa que se niega a apagarse. Sentí un calor, un susurro, una verdad que no podía nombrar pero que estaba ahí, viva, latiendo, como si el bosque, con su crujir de hojas, con su luz dorada, me dijera, el amor verdadero no se dice, se hace, míralo ahora. No era una voz clara, no era una palabra que pudiera anotar en mi cuaderno, no era una respuesta perfecta que resolviera todo. Era real, era un latido que se alineó con el canto del pájaro, una certeza que tembló en mi piel como el frío que rozaba mi rostro, una calma que bajó sobre mí como la capa que me cubría. Sentí que mi sombra, esa parte de mí que ignoraba, mi anhelo de componer mi verdad, mi miedo a no ser suficiente, mi dolor por las críticas, no era mi fin, no era un error, no era algo que debía enterrar, era mi amor, era mi guía, era lo que podía mostrarme el amor verdadero si lo miraba, si lo abrazaba, si lo vivía en acciones. El nudo en mi pecho se aflojó, no del todo, pero lo suficiente para respirar más hondo, para sentir el aire fresco llenándome los pulmones, para notar la niebla que movía mi capa como si quisiera despertarme, como si quisiera decirme, mira, está aquí, el amor está aquí. Miré los árboles, los rayos del sol reflejándose en la niebla, y supe, sin saber cómo, que el amor no estaba en los encargos que aceptaba, no estaba en las facturas que me ahogaban, no estaba en las palabras de los demás, estaba en mí, en mi sombra, en las acciones que podía tomar, en el amor que podía dar y recibir si me atrevía. Me quedé ahí,
la capa húmeda por la niebla, el cuaderno abierto en la tierra, los pájaros cantando como un faro, y pensé, esto es real, y lo quiero vivirlo, quiero amarlo. El silencio del amanecer me envolvió, el pájaro susurrando como un amigo, el bosque callado por un momento, y sentí que este no era solo un lugar donde pararme a mirar los árboles, era un comienzo, un umbral, un punto donde podía empezar a amar, donde podía reconocer el amor verdadero, donde podía ser quien soñaba. Intenté moverme, dar un paso, pensar en las melodías que esperaban, en los talleres que debía preparar, en el dinero que no alcanzaba para las facturas, en las deudas que se amontonaban como recordatorios de mi realidad, pero mis pies no quisieron moverse rápido. Se quedaron hundidos en las hojas, mis ojos fijos en la niebla, como si el bosque me pidiera quedarme, como si los árboles me dijeran, no corras, no busques palabras, mira el amor. Mi mente giraba, atrapada en un torbellino de dudas. No eres suficiente, no sabes componer lo que sientes, nadie lo entenderá. Sigue como estás, no ames. Pero otra voz, más suave, más profunda, más clara, susurraba algo distinto. El amor verdadero se muestra, míralo, abrázalo, y te sostendrá ahora, hoy, en este momento. Lo sentía en el crujir de las hojas que pisaba, en el brillo del sol que no se rendía, en el canto del pájaro que resonaba como un eco de mi propia alma. Una verdad que no era solo mía, que vivía en mí, que podía amarme si dejaba de ignorar mi anhelo, si dejaba de taparlo con excusas, si me atrevía a mirar lo que mi corazón ya sabía, lo que mi sombra ya cantaba. El sol subió más, la niebla se alzó más ligera, y mi corazón latió más claro, como si algo dentro de mí dijera, míralo, está aquí, no lo dejes ir, no lo ignores. Fue como si el bosque me hablara, como si las hojas bajo mis botas, la niebla en mi capa, los árboles frente a mis ojos dijeran, mira dentro, encuentra el amor, no esperes. Y no era solo un deseo, no era solo un capricho, era más grande, era mío, era una verdad que podía abrazar si me atrevía, si me detenía, si decía sí a lo que siempre había sentido. Me quedé ahí, la capa húmeda por la niebla, el cuaderno olvidado en la tierra, las botas frías en el musgo, y pensé, voy a vivir el amor, voy a componer mi verdad, voy a amarme. El silencio del amanecer me abrazó, el pájaro susurrando como un amigo que no juzga, los árboles parpadeando como si aprobaran, y supe que mi sombra tenía respuestas, que mi vida no era un ciclo de dudas y plazos, que podía amar si miraba dentro, si me atrevía, si no me rendía. No era la primera vez que sentía ese amor, que tocaba su calor sin saber qué era, que me envolvía cuando menos lo esperaba, que me hacía preguntarme qué podía ser, quién podía ser si vivía el amor verdadero. Rebobina conmigo a días atrás, a una tarde en mi cuarto, el aire oliendo a madera y cuerdas, yo componiendo una melodía personal, no para un cliente, no para pagar cuentas, sino para mí, para mi alma. Era una pieza que sonaba a bosque, y mientras tocaba, sentí un calor que no pedí, un susurro que decía, esto es lo que amas, esto es lo que eres, no lo guardes. No era un encargo, no era algo que alguien me pidió, era mío, y por un momento el mundo se detuvo y sentí que mi anhelo de componer mi verdad estaba vivo, que no era imposible, que estaba más cerca de lo que creía. Pero entonces, un mensaje llegó, un cliente pidiendo una entrega urgente, y el momento se rompió, el susurro se guardó y volví a la rutina, a componer lo que pagaba, a tapar lo que mi alma quería. O más atrás, a una mañana en un mercado del pueblo, el aire oliendo a pan y a pino, yo escuchando a un músico local. Una melodía, una nota que parecía viva, me quemó el pecho, quiero componer así, quiero que mi música toque almas que no podía ignorar. Me quedé escuchando, mi cuaderno olvidado en la mano, y por un segundo sentí que podía, que mi deseo no era una fantasía. Pero entonces la realidad volvió. El teléfono sonó, un plazo me presionó,
Y guardé el anhelo, guardé la chispa, guardé mi verdad. O incluso antes, a un amanecer en el mismo bosque, el aire oliendo a musgo y a tierra, yo sentada en una roca, anotando en mi cuaderno. Un anciano pasó, escuchó mi tarareo y dijo: ¿Eres música? Con una sonrisa que no esperaba. Su pregunta, su voz, me dio una chispa que no busqué, un calor que dijo: tú sabes, esto es tuyo. Y por un momento sentí que podía serlo, que podía componer lo que soñaba. Pero el día siguió, las dudas volvieron, y el anhelo se quedó en el cuaderno, guardado, esperando. O piensa en otra vez una noche en mi adolescencia, en la casa de mis padres, el aire oliendo a madera y a vela, yo tocando bajo una lámpara que zumbaba, creando melodías que eran mías. Sentí un esto soy yo que no cuestioné, que no dudé, que simplemente era, un amor puro que no conocía el miedo, que no conocía el no puedes. Diferentes momentos, diferentes chispas, diferentes ecos, pero la misma verdad. Mi sombra guardaba un amor que podía salvarme y había una manera de vivirlo si miraba dentro, si me detenía, si seguía esa voz, ese amanecer, con la niebla pegada a mi capa, el crujir de las hojas resonando en mis oídos, el brillo de los rayos iluminando mi rostro. No entendía del todo por qué ese amor me empujaba, por qué me hacía sentir tan viva, por qué me hacía querer correr hacia algo aunque no sabía cómo. Nadie me había dicho que mi sombra tenía respuestas, que no estaba condenada a buscar palabras, que podía amar si miraba las acciones. Pero entonces, días después, sentada en mi cuarto durante un descanso, el aire oliendo a madera, a cuerdas, a una vela de pino que encendí para calmarme, saqué un libro de Carl Jung de un estante, uno con tapas gastadas que olía a polvo, a librería vieja, a tiempo olvidado. Lo había encontrado semanas atrás en un mercado de segunda mano, escondido entre libros rotos y cuadernos viejos, y algo en su peso, en su portada descolorida, me había llamado, como si supiera que lo necesitaría. Lo abrí bajo la luz tenue de una lámpara que parpadeaba, con el crujir de las páginas rompiendo el silencio, el olor a papel viejo llenándome la nariz, y leí algo que me detuvo el aliento, que me hizo soltar la guitarra que sostenía, que me hizo mirar las palabras como si el amanecer de ese día hubiera bajado a mi cuarto, como si el bosque estuviera vivo en mi mesa. El amor verdadero no se dice, se hace, se vive, se muestra en cada acción que respira tu alma. Las palabras se clavaron en mí, cada letra un eco del canto del pájaro, cada frase un reflejo de la luz dorada, y supe, con una certeza que temblaba en mis manos, que mi sombra era mi amor, que las dudas no eran mi destino, que podía amar si miraba las acciones, si abrazaba mi verdad, si vivía mi esencia. Fue como si el bosque se abriera otra vez, como si los rayos brillaran más fuerte, como si la niebla me abrazara y me dijera: corre, vive el amor, ama. Jung lo entendió. El amor no es un lujo, no es algo que debas declarar, no es un eco que debas explicar, es tu guía, es tu inconsciente actuando, es el refugio que puede llevarte a vivir si te detienes, si dices sí a lo que siempre has sentido, si miras dentro. Jung, con su manera de ver la mente como un bosque profundo, lleno de árboles que esconden luces, lleno de sombras que guardan verdades, dijo que el amor verdadero no necesita palabras, que se muestra en acciones, que vive en el alma si dejas de buscar promesas. Ese me ama que sientes, ese peso que te aleja de tu certeza no es tu fin, es tu sombra diciendo: mírame, estoy aquí, estoy esperando. Ese miedo a no ser digno de amor, a no reconocerlo, no es tu límite. Es una puerta que puedes abrir, un umbral que puedes cruzar si miras más allá, si ves las acciones. Esa voz que buscas, que guardas porque crees que no la oirás, no es tu verdad, es tu guía, es tu sombra, pidiéndote que la mires, que la dejes amarte, que la hagas tuya. Me acuerdo de ese amanecer en el bosque, con el nudo en el pecho, la niebla enredándose en mi capa, el frío de la tierra en mis botas, cuando pensé que las palabras eran el amor, que mi sombra
era mi destino, que no había salida. Pero Jung me mostró que sí la había. Mi sombra era mi amor. Y cuando vi las acciones, cuando las abracé, todo cambió y supe que podía componer lo que soñaba, que podía ser la música que quería, que podía amar sin condiciones. Piensa en esto conmigo, haz una pausa, respira hondo. Siente el aire fresco entrando por tu nariz, vivo, cargado con el olor a musgo, a pino, a amanecer, como entró ese amanecer por el bosque, y déjame llevarte a tu propio bosque, a tu propia niebla, a tu propio amor. ¿Cuándo fue la última vez que sentiste un amor que no necesitó palabras? No te quedes en la superficie, no te digas no sé y sigas adelante como si nada. Ve profundo, toca la corteza con los dedos, siente las hojas bajo tus botas, mira los rayos que brillan y recuerda ese momento que te tocó, ese instante que te hizo saber. Fue una acción que te abrazó, un gesto que no pediste. Fue una duda que tapaste, un no soy digno que creíste. ¿Fue un amor que no reconociste porque esperabas palabras? ¿Qué sientes cuando lo tocas, cuando lo dejas salir? Es un latido que acelera, como si algo quisiera romperse y vivir. Es un calor que quema, como si algo pidiera aire, pidiera amor. Es una calma que baja, suave, como si todo, por un segundo, tuviera sentido. Ese eco no es casualidad, no es solo un pensamiento, no es solo un momento pasajero. Es tu sombra, es lo que Jung vio como el amor que puede salvarte. Y mientras más lo mires, más te guía, más te ama. Y cuando lo abrazas, te hace vivir, no mañana, no en un año, sino ahora, hoy, en este momento. Aquí va lo que va a envolverte, lo que va a hacer que este bosque deje de ser solo niebla y árboles, lo que va a hacer que brille como el sol que nos guía. No estás condenado a buscar palabras, no estás atrapado en tu sombra, no estás limitado por las dudas. Tu amor es tuyo, está en ti, y cuando lo ves en las acciones, tu vida se transforma, y lo que queda eres tú, vivo, entero, amando sin fin. Vamos a caminar por esto juntas, desde este bosque donde los pájaros cantan, donde el amanecer promete, porque este no es solo un amanecer más, es el comienzo de mirar, de amar, de vivir, de no dejar que las dudas te roben. Si sigues aquí, de pie conmigo en este bosque, con las hojas crujiendo bajo tus botas, los rayos brillando como un faro, la niebla susurrando como un amigo, es porque sabes que las dudas te han nublado, que hay un amor que quieres reconocer, que estás listo para ver las acciones, para amar como Jung prometió. Basta de creer que necesitas promesas, que tu sombra es tu verdad, que el amor no es suficiente. Eso es un acto de valentía, un paso hacia la luz, un salto hacia ti mismo. Porque cuando ves el amor verdadero como Jung descubrió, empiezas a vivir, a brillar, a ser quien siempre has querido ser. Esto no es para culparte, no estás mal por haber buscado palabras, no estás solo en este anhelo, no eres menos por haber dudado. Esto es para liberarte, para que dejes de aceptar el peso, para que tomes lo que ya es tuyo, ese amor que te ronda como el canto del pájaro, esa calma que te despierta en la noche, no es un eco vacío, es tu sombra llamándote, es tu verdad esperando, es la guía que puede hacerte vivir si la miras, si la haces tuya, si no la dejas ir. Y vamos a mirarlo ahora con calma, con amor, con la niebla en la espalda, con la sabiduría de Jung que nos guía como el sol que nunca se apaga, como los árboles que nunca se detienen. Jung lo entendió claro como el amanecer. El amor es tu refugio y cuando lo ves en las acciones te lleva a amar. Y lo que queda es paz, es vida, es un tú que no se apaga más, que no se detiene, que no se rinde. Nunca olvidaré el día que lo hice, el momento en que mi sombra dejó de ser mi prisión y se volvió mi guía. El instante en que empecé a vivir lo que mi alma sabía, como Jung prometió, el amanecer que marcó un antes y un después en mi vida. Después de semanas corriendo en círculos, componiendo para otros, sonriendo aunque doliera, dudando de mí misma,
después de noches mirando el techo, de días sintiendo que mi voz no valía, de momentos preguntándome, ¿esto es todo? Me harté de buscar palabras, me harté de tapar mi verdad, me harté de no amar. Era otro amanecer en el bosque, la niebla clara, el sol brillante, el aire oliendo a musgo, a pino, a libertad. Había tenido un día pesado. Otro cliente pidió cambios, diciendo, no está bien, hazlo de nuevo. Y el dolor me quemó, pero no lo tragué. Una llamada de un amigo preguntando, ¿sigues con lo mismo? Y su duda dolió, pero no me definía. Mi anhelo de componer mi verdad pesaba, pero no lo guardé. Me paré bajo el roble, la capa húmeda, el cuaderno abierto, y miré los árboles. Respiré hondo, el aire fresco entrando y dejé que viniera. El dolor del rechazo, un peso que sentí, y dije, me duele, pero no me apaga. La duda de los demás, un eco que toqué y susurré, los quiero, pero yo elijo. El anhelo de mi música, un calor que abracé y murmuré, es mío, voy por él. No lo forcé, no lo dudé, lo miré, suave, la sombra saliendo bajito, y lo vi. Mi verdad no era mi enemiga, era mi refugio, mi mapa, mi amor. El nudo se deshizo, el peso cayó, y el amanecer no fue solo un momento. Fue mío. Fue mi verdad. Fue un comienzo. Al día siguiente dije no a un encargo que no me llenaba. Mi voz temblando pero libre. Compuse una melodía para mí y la compartí en un escenario. Empecé a planear un concierto y no me frené. Mi sombra se volvió mi guía porque la miré, porque abracé las acciones, porque la hice mía. Entonces párate conmigo en este bosque, respira, toca la corteza y mira el amor. Esas dudas que nublan, siéntelas, diles, no me detienen, yo elijo. Esa sombra que pesa, abrázala, di, es mía, pero me ama. No necesitas años, necesitas mirar, abrazar, amar. Hazlo hoy. Párate en tu bosque, respira, ama. Pero no te vayas aún. Esta noche, escribe una carta, a ti o a alguien que amas, diciendo una acción que muestra tu amor. Te escucho, me cuido, y guárdala donde solo tú la veas. Luego, imagina un árbol en tu pecho, sus raíces creciendo con cada acto de amor, sosteniéndote. Dime en los comentarios, ¿qué acción escribiste? Deja un árbol con tu amor, mi voz, mi calma, y que este bosque se llene de raíces. Suscríbete. Sigue este viaje y nos veremos pronto, en otro amanecer donde los amores brillen. Hasta entonces, respira, mira, ama.